Shalom masalah dari hita amanginang asa tamulai ibadah tadi bagasan siangon jumulum hita martang yang nahoho. Amin. Tamulai mapamujiota maret dehita sian buku ede nomor onom ayat sada sahatrodi ayat tolu. Hite gowarni di bata ama, dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni to di purbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Maddo mauliate mahamu di amai, nama ngarorohita siala gonggoman ni haholomon, jala pausaton hita tubagasan harajaon ni anak na haholongani rohana. Haleluya. Ali Tuhan di bata amanamina di benua gijang, di papatar hodo dirim marhite-hite hatami, naung doho dohami di halomohon roham marhite-hite sian panesami di dosanami. Atong papatar madirim turohanami, asahu tadahami ho, jala asahu tinggalon hami, suarani asahu tangyon hami suarani anakmu, jala asahu jalohami to di perbadia marhite ite anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai palua
Tatangihon mapatik ni debata di minggu padua hondung Epipanes ima sian kolo sesada ayat 12 songonon madidok disi. Madok mauliate mahamu diamai naung patauhon hamu majalo tohap na di bagasan hati uroni sitianon ni akka nabadiai. Atong rak mangidugugo mahita tu debata law mangulahon nang bat patik nai. Ale Tuhan debata, saya pergugui memahami, mangulahon nang bar tu patikni. Amin. Dopan di debata tatopo tima dosat tanah godangi martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargogona suatu dosan jala amanami. Hujau hami do guarmu nabadiai alan targogot hami marningot dosa nami. Saya marasini roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak di debata nagabe jolma alani hami. Namate jala nahehe sian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami. Asima roham dihami. Saya patok tong ma dihami roha hama oleh teon tuho. O to di perbadia pangapul di namarsak roha. Pamalum masaluhut nabernit binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa merlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asini roha. Saya unang tulak hami. Saya tangihon mahami ho ale debata ama anak do todi perbadia. Amin. Tabigema baga-bagani debata taringot tuha sesaan ni dosatta. Alani pangalasyotot tado ubahena tertulang Kristus. Jala binahen ni hajahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana do pisak-pisang parhitean ni hasonangatta. Jala binahen ni bugang na malomi tahilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin.
Hatani debata trupuk epistel di minggu paduahon dung Trinitatis sadarion tersurat di Yohanes sada ayat 20 sia sahat rodi 42 tajahama secara responsoria. Torang ni arenai di ida si Yohanes ma Yesus rotusi jadi di dokma oddo biru-biru ni debata nama morsan dosa ni portibion. Ahu pedang hutad da ibana alai asa tadap ibana di halak Israel ubahen naro ahu madidihon aik. Ahu pedang hutad da ibana jolo alai ibana do marsuru ahu madidihon aik ido madok tu ahu ia tusi di idaho tua todi jalamian di ibana mian ibana do di didihon todi perbadiai. Marsugot nai jongjong muse si Yohanes di si doho si sianna dua halak. Jadi dibagi sisian nama naduai ma hatana gabe di hutun ma Yesus. Jadi di dok mama dok nasida Roma hamu asa didahamu dungi Roma nasida di ida ma parmiananna laus rap manasida dohot ibana sadari i tar di pukul opat mai. Dungi pajupang maibana jumulo do si Simon dongan saama jadi di dok mamad dok ibana nung ngajupang hami mesiasi. Ido sahatna martua do akan tumangihon hatani debata jalan opiopsa. Amin.
Tindakon maha porsiaw tai, songon nahina tindakon di dong atas saha porsiaon di sadok portibion, rap mahitama dok. Au porsea di dibata Jahoba, hido ama parguguna suatu dosan, na tumo palangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni dibata Jahoba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di Perbadia, andorang sohabubuha. Ido tuhata na tumahon na bernit di panguhuman ni Silatus. Namat karbajal di bana di hau pinarsilang. Na tua tubuan waturu dung ditanom. Na mulak mangulu di are patoluhon. Na manaik tu surgo lahun dutu siamun di bata Jahoba. Amanai pargogo na suatu dusani. Disimai bana pemamula mosut tanoon. Manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea di tondi Perbadia. Jaladong sada huria nabadia, huria hatopan ka Kristen ak nabadia, dohot dihasan ni dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogok daging ni halan mate, dohot dihanguluan nasora suda. Amin. Tabi kima tikting namasa di minggu ta, debagas samengkon. Tes. Shalom. Horas marihita saluhuna. Tabigema tikting namasa di huriata di bagasan na saminggon. Tikting Minggu 15 Januari 2027. Na parjolo guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu padua hondung Epanias. Doh topik Minggu, Yesus Kristus panodang tu saluhut bangso. Napa dua hon, parhobas diari Minggu sadarion 15 Januari 2027, boima tajaha di tikting. Napa tuluhon, tikting namasa, napa julu, namar bagas. Di hari Sabtu,
tik-tik paduahon. Di hari Sabtu 21 Januari 2023 pukul 8.30 di Gereja HKBP Harapan Jaya, Resort Harapan Jaya, Bekasi, dipatu pada pamaso-maso perbagason tua anak dohot boru ni huriata, Rien Alperius Situmorang, anak Niamata Doktorandus Kanoren Situmorang, tubuh Ninata Kori Hamidah boru Manado, Sian Hutaperum SBS Blok A AB Walu nomor pitu wilayah kanan. Ruas ni HKBP Harapan Jaya, Resort Harapan Jaya, Distrik Sapulusia Bekasi. Doho oroanna nipan boru manihuru, boru ni huriat, boru ni amata Erson manihuru, tubuh ninata Juraida boru matodang. Sian Hutaperum SBS Blok AB Walu nomor 10 wilayah kanan. Ruas ni HKBP Harapan Jaya, Resort Harapan Jaya, Distrik Sapulusia Bekasi. Napaduahon permingguan danak sekolah minggu. Sadario minggu 15 Januari 2023 diaktif mamuse perminggu danak sekolah minggu. Masuk pukul 2 WIB maringanan di Gereja HKBP Harapan Jaya. Napatuduhon permingguan botari. Sadario minggu 15 Januari 2027 diaktif mamuse perminggu botari. Masuk pukul 10.07 WIB. Napaupaton parhepengon. Parhepengon ni huriata di mingguon bui mata jaha di tikting. Saldokas ni huriata par 15 Januari 2027. Huria dohok diakoni 435 juta 656.877 rupiah. Pusat 70 juta 46.450 rupiah. Pembangunan Manang Perawatan 40 juta 464.500 rupiah. Transtoria 10 juta 150.000 rupiah. Sarana parkir dalan 22 juta 757.000 rupiah. Laus di sosohoma tu sudah ruas ni huriata. Asa tagara ma pilia bulan tabi pilia permingguan virtual natapatu padi bagasta nang jaji imat tabi. Tuhatama nama masu-masu parhepengon ni huriata. Napalimahon ulang tahun. Torok ni ruas ni huriata nama ulang tahun di mingguan gudanga 30 halak. Perhalado dohok ruas pasahaton. Selamat ulang tahun. Hatani debata nama dok di Jakubu Sopat ayat 2a. Pajonok kamuma tu debata dungi pajonohokonon nama Tuhamu. Songonima tikting namasa di huriata di bagasan dasa mingguan. Tuhata debatama nama masu-masu utima.
Ale Tuhan debata amanami hodo tutu pujion nami saliling mangulu hami Tuhan. Dileo kodope hiras ni roh hati hami. Tiki roh pajono kodiri tuho. Ima dina roh hami Tuhan tu bakas joromon. Laho manangion soram dohot pasahaton pujian nami tu julum. Alani pangaramotion dohot alani holong ni roham. Tuhan nungau pasat hami tuho ede puji-pujian nami tu julum di partikianon neng pakulingan memahami be marhite suaram asiroham donganya mahami saluhut napungon lau manangihon suarami asa anggiat hupeop hami hatami nagabe hanguluan nami makuling maho Tuhan nungarade hami tu mangi hoca Calo mau pangiduan nami mangasahon guarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus. Ului ma pangiduan nami. Amin. Shalom madita saluhutna. Selamat tahun baru ma dihita jala selamat hari Minggu baik na di bagas songoninang di bagas gerejaon. Tapi gemahata ni debata nagabe turpuk jamita mamakulingi hita ima di Minggu paduahon dung Epifanias. Dibuat dosian buku Yesaya bidu 40 sia ayat sada sahat rodi ayat pitu. Tapai hutihut ma asa hujahami songonon ma didok disi. Tangihon ma au hamu alia kapulo jala patinggil ma pinggolmu hamu alia kabangso dinadau. Jahoba do majowau sian bortia dope sian butuh hani dainang nunga ditaringoti goarho. Jala dibahen pamangaku songon podang na tajom. Diodingi doau marhite-hite sian pangalinggoman ni tanganna. Jala dibahen au gabe subia na nyugam. Ditabuni hodoau di bagasan siorna. Jalanina do madokau. Naposok kudoho ale Israel marhite sia kodwau marmulia alayang guau nina rohak kudo dang marguna hangaluton nai au magopo sabingdo gogoku hupa sudah HP Jahoba patik koson uhum tuau jala upakku dilabung ni debatak kudo. Ia nuaing hatani Jahoba na jumadihon au sian bortia dope bahen naposona asa au paulakon Jakob tuibana dohot papunguhon Israel jadi marmulia maau di ida Jahoba jala debatakku gabe hagogo oku jalanin nado hamet metodoi anggo tungholan naposokku ho patidang akka margani Jakob dohot manugihon mulak akka pasi-pasi di Israel nungahulehon ho huhut bahen panodang dia kapar begu gabe parhitean ni hatuauku ho rodi ujung nitanoon. Song nodo hatani Jahoba si palua Israel nabadiana tu ibana nahina yason ni rohani halak tu bangso hagigian tu naposoni akka na pangarajai ikon idaon ni akka raja doho jala hehe jala marsoba akka pangarajai alani Jahoba na bonar dohot alani nabadian Israel na mamilit ho ido sahatna di bagasan habuangan do bangso Israel jala di bagasan habuangan ini sida tung macai madate situ tudo pakilalana jala nunga tung macai madele dangadong be pengharapan di bagasan rohana sida
ala na mangadopi akan masa manang penindasan tindakan ni halak na manabad nasida ima bangso Babel. Maheu madate pakilalan na ala ni hapor suhon. Alay sasitong na tung macay holong situtudo rohani depata tu bangso Israel. Dibereng debatado manang sungod dia parniahapan na tinaon di bangso Israel bangsona na pinilitna. Alay di patupa debatai rencana di debatadoi laho paingoton dohot asa sadar nasida manang asa di boto nasida membedakan dinarap nasida dohot debata dohot dinasorap nasida rap dohot debata ai molorap nasida dohot debata di ramoti manang molo saitangi nasida di suarani debata dan di paluas debata nasida humak susah manang hacitan manang dang di luas debata nasida di parhatoban alai ketika bangsoi maninggal hot debata patuduhon ketidaksetiaan tu debata ido bain nasahat nasida tu habuangan di Babel di pa ololoi nasida hagyut ni rohana so manangihon suara ni debata sahat manasida di habuangan jala disima dirasakan bangsoi HP songo dia hacit ni na honataban ni bangso Babel hati hai alani ima di paingot marang di Joma Jesaya na poso panurirang ni debata na pinilit ni debata laho paingoton madok na kiningan di pabotohon si Jesaya bahwa ibana na pinilit ni debata do adorang dibortia do pe ibana nunga di todo jala dipilit jala neng dipake ibana lau maboan bangsois haruarsian habuangan Babel manugihun nasida sian habuangan Babel songon panurirang pasahaton aka aha rencana manang sakap hatuan ni debata nanaing pasahaton na tu bangso Israel ima marhite naposona si Jesaya alani di jo ibana di dok ibana ma tangi ho kamu ma hamu ale akapulo patinggil pinggolmu ale hamu ale akabangso dinada didok onsa da jojo ni debata marhite na pinasahat ni si Jesaya asatung ditangihon manang dipatinggil pinggolna lau manangihon suara ni debata lau mangoloi hata ni debata di bagasan panggul mitun ni ngulu nasida asa takas di pabotohon si Jeremia ibana bahwa ibana na pinilit ni debata na tinodo ni debata dang sian roha-rohana ibana lau patol hacon hatai tutonga-tonga ni bangso Israel alai lomo ni roha ni debata do asa anggit marhite si Jesaya na poso na pinilit ni debata sahat hata ni debata ditangihon bangsoi muse kabe mulak na sida manguloi setia taat marhapor sia untuk debata dinaung daun na sida siat debata dinaung ditinggal hon na sida debata ala porsea na sida di akka bal dohot porsea na sida di akka hata ni raja ni buka nesar hati hai pada saat raja namang gonggomi di Babel gabe tumangyan nasida tumangyon suara ni raja sian raja ni Babel sian manangihon suara ni debata nunga dau nasida siat debata
Idona ni pabotohon ni si Jesaya bahwa ibana na tinodo manang na sinuru ni debata asa tung ditangihon bangsoi ahan na hinatahon ni si Jesaya marhite ibana di patol hashata ni debata asa gabe olo musina sidia marhamu baon ido bainay do konakiningan nunga dipilit ibana nunga ditodo ibana jala ditiki di bortian adorang solahir dope ibana sorang dope adorang sosorang dope ibana tupor tibion nunga ditodo jala dipilit boy dui hobar songon nang tu pamiliton ho pajowon ni si Jeremia ate boy ta jahai di Jeremia bidusada ayat 5 saat lo di ujungna bahwa sarupa pamiliton ni si Jesaya dohot si Jeremia naeng alat hamba ula-ula ni debata gabe patol hacon hata ni debata jala tekas nak kiningan pengakuan ni si Jesaya dina dipilih debata ibana sian bortian ni natorasna dakola dipilit alai diperlengkapi do ibana diperlengkapi do ibana lama boan barita nauli ni Kristus aina yang pakeonna pamanganna gabe songon podang na tajam ni nanakiningan na yang dipake hata manang pamangan lau patol hacon barita nauli jala barita nauli ima songon podang na tajam laho paingoton lau manungguli dohot laho mangajari manugu-nugu tudalan lomu ni rohani di bata hata ni di bata songon natajom manang parang natajom laho sahat tu ring-ring manurusi sahat tu ring-ring dohot utok-utok ni jolma paingoton asa marhamu baun ni roha asa gabe mulak manada di bata ima asa gabe maboan podang natajum ima hatani debata mangajari madogunogu asa berubah dan bertobat asa setiap mulak musim manada tu debata unang meninggal hon jele molo dihatahon rupani hatani debata molo dipaingot marhite juk do rupani dipasingot akka parcamita umpamana saya mane baki do jamita ni parcamitai nina rupani bahwa i songon podang laho paingoton ketika dia menerima hatani debata naga besongon podangi lau paingoton asa berubah tu kahai baruon disimai bana mangulu di bagasan lomoni rohani debata jalan aposo ni debata imana kiningan gabe ula-ula ni debata laum pasahaton podang natajomi jala Jesaya mengaku bahwa debata mangalinggomi ibana naso di pasobu debata ibana alai tetap do debata manugunogu maniop mangalinggomi jala debata nagabe partano batuan di ibana gabe subia naniugam di dok di sina kiningan ditabuniho doau di bagasan siorna berarti debata mamilit akan aposona nasi nuruna molope menghadapi aka hamalon tantangan songon bangsa Israel lupani menghadapi aka tantangan hamalon nasida alai sasitong nadang di pasok bude bata nasida alai dilinggomi do dipantau do songo dia pakilalan nasida jala molo adong kesadaran di nasida di sido de bata lam patuduhon asini rohana langsung nido Jesaya nangpe menghadapi hamaolon nangpe di pasat hatani debata sai hirana so terjalo rohani bangsoi hatani debata dianggap bangso Israel songon naposo naso marnaluja manang naso kaseya manang dang dianggap dang ditangihon hidup banyak nak ini dia tului dipakilalan si Jesaya bahwa
ahan nahi na tahun na seher na sumerlapatan manang sia-sia dia opa nak didok di si alai angkuau ninna rohaku do dang marguna hangalutoni magopo sabing do gogoku hupa sudah HP Jahoba patikos tuau jala opaku dilabung di depatakku do di hilala siji saya dina di pasat hatani debata tu bangsoi saya heranaso merlapatan dang adong rupani perubahan ditindakan dok perilaku perbuatan nang penunga di pasingot nang penunga di hatahon esong nodo hatani debata tanyon hamuma ibana oi hamuma ibana tinggil masih pariomu manangihon suara ni debata ai hangoluad doi alai saya heranaso parduli do didok apul-apul di debata tuaka naposona napinilitna naso diloas rupani gabe madele alai tetap do ibana setia tu debata lau mangulahon tugas tanggung jawab na pinasahat ni debata nang pe mangadopi kahamaolon do tantangan nang pe sopitor di jalo hata ni debata ai didok mangulah hita jolma menabur boni i ala yang gujadina di debata doi edeta nomor pituras dulu disi bahwa asa majali hatani debata podang natajomi napina saatnya kapar barita nauli napina saat ni si Jesaya tu bangso Israel asini rohani debatado na mangalehon tu ganup halak basa-basa ni debatado alani Jahoba manang Jesaya na pinilit ni Jahoba tetap do setia ibana tungpe dihilala ibana somar lapatan manang sia-sia gogona di napatol hacon hatani debata alai anggo ibana dang gabe madele tetap do ibana setia mangului debata tetap do ibana uduk di panogunugon di debata tu dia ibana diarahkan debata takas do ibana mangului parsuruan di debata tu ibana asa ido baina didok ian waing hatani Jahoba dijadihon tuau sian bortia do pehu bahen naposona asa hupaulak Jakob asa marhite Jesaya nakenin asa mulak Jakob dan harapan ni debata dakola Jakob neng mulak dakolan pinopar ni Jakob manang bangso Israel neng mulak marhite si Jeremia alai dohot do aka bangso na asing bahkan di doko nakeningan dohot aka raja naso manada manang soporsea di debata alai dung di ida hagogo oni waso ni debata marhite nama neng buanun na bangso Israel ruar sian habuangan di Babel sianima naeng terida bahwa debatado hasitongan debatado juru selamat debatado naik konsi sobau debatado naik konsi iutonoton asa sonari molo dipilit debata si Jesaya dipilih debata nang si Abraham si Isa Jakob dot si Musa dot bangso Israel songoni nang akapanurirang dipilih debata umpama padita Bibel fro guru huria lau mabuan barita nauli dakkolan nasida naikon gabe sibuan barita nauli nang dakkolan nasida nang patol hacon hasitongan di barita nauli manang Yesus Kristus naong roto portibion makokop dohot paluahon alai isedo naikon gabe sibuan isedo naikon gabe manangihon hatani debata ima hita saluhutna naong dijou naong dihokop Tuhata Yesus Kristus naong majakon hati yuron na binuan ni Tuhata Yesus Kristus roto portibion dinani dok ni Tuhata Tuhan Yesus Kristus audo panodang ni portibion ninna
naso tupa mardalan dinaholom namang yuton au di ibana do tahe panodang hanguluani asa ganep naung majalo Yesus Kristus akaido naing pakeon ni debata gabe ula-ulana maboan barita nauli ido naung pinatol hasna di partikian ningolutta di partikian on hita mana gabe Jesaya masa kini lama bon hatani debata mamaritahon barita haluan keselamatan tusa dok portibion portibi nagok haholomon portibi nagok hajahaton asa hita na yang pakion di debata di tonga-tonga ni ulaota pakiota hita gabe hati uron panodang hamudo panodang ni portibion ninna hamudo sirani portibion ninna Tuhan Yesus di namar jamita ibana di jamita di dolok ima di bidu 5 ayat Matius bidu 5 ayat 10 do 14 didok disi hamudo sirani tanoon hamudo panodang ni portibion. Jadi halak naung tinobus ni mudar ni Tuhan Yesus naung ni angkat ni Tuhan Yesus sien ka belisop ni dosa naing dipake maboan hati uron di tonga-tonga ni portibi nagok kahulumonon asa suruon nahita asa papataron nahita gabe sibuan sinodang hati uron ni Tuhan Yesus Kristus hita gabe perpanjangan tangan ni Yesus Kristus naung roto portibion naung manodangi portibion gabe ula-ula nahita pakion nahita asa dada holan akan namat jabatan manontohonan alai hita naung martohonan halak Kristen do hita naung majalo hai baruon sian Tuhan Yesus Kristus hita naing gabe sibuan hati uron di tonga-tonga ni portibion terpanggil hita gabe ula-ulana sibuan hata ni debata asa lam tapa jonok mana asa lam tinggil hita manangihon suara ni debata molo dao hita umpamana di tahun nasal pui di tahun 2022 dao manang dang tahari koton laho pajono kodiri tu debata alai di tahun 2020 toluon di paingoton tu hita marang di pasinggulhon tangi ma hamu tangi hok kamu ma patinggil hamu ma pinggol muna tu suara ni debata unang patinggil pinggolmu tu suara-suara di portibion nabui mabuak kita dao siat debata alai talehom maroha gogota pikirata dinama muhai kita di tahun 2020 tolu lam tapa tinggil ma pinggolta lam talehon ma pikirata lam tapa rarat ma parita nauli tanggung jawab ni ganuk ala Kristen naung pinilit ni debata ai torop do pehalak naso parduli di hati uron ai didok nakini ikon gabe sinodang ai moloholan bangso Israel do malua buanonmu otik mai geleng mai alai neng hubae ko gabe panobdang tuaka parbegu gabe parhitean hatuaoku ho di ujung ni tanoon odo hatani debatanang tu hita di partikianon naing pakion na hita gabe panodang di bagasan ngolu ni halak kaholomon naso manada Yesus Kristus dope naing dipake wa manginang di tonga-tonga ni akan naholum naso manada Yesus Kristus dope marhite tindakan perbuatanmu nadinggan di sido ditanda halak ho bahwa ho si yuton Yesus Kristus patuduhon holong ni roha asing ni roha tu halak nama kaperluhon ido nanido nanak kiningan naing pakion ni debata hita tu aka
namang ulaun hahulumon tua kana so porsea asa gabe porsea na sida dungit taruli manisida dihanguluan na manoktong sisa liling nililing na matanggung jawab ni ganup halak Kristen naung majalo keselamatan hai baruon nabi nuan ni Tuhan Yesus Kristus tu portibion naing gabe ula-ula na kita naik tabuan barita nauli tu lihat portibion asa saluhut halak na soporsia dope di Tuhan Yesus Kristus gabe patar di bereng waso hagugoon dot asini rohani debata di tonga-tonga di portibion na mangalinggomi akan porsea di ipana naso di pasobu susah aka na setoktong marsi hohot maka porsea Yesus Kristus nang pero rupani aka tantangan dang gabe madabu tu bagasan padelian jadi dang namar lapatan tu halak na mangihuton Tuhan Yesus Kristus dang gabe suadong aka tantangan problem hidup dang alai bohado ibana menghadapi ketika roh hamaulon behado ibana menghadapi ketika roh parukilon bohado ibana menghadapi ketika roh tantangan. Apakah dia meninggalkan Tuhan atau tidak? Manang lam di pajonok do dirina tu Tuhan ni. Manang lam di hajong joko do hasitongan ni Yesus Kristus si. Manang hata ni debata di bagasan nguluna. Itu perbedaan ni akan naporsea. Naporsea menghadapi hamaolon tetap memuji Tuhan ni. Alai halak so porsea ima lam dau ibana maninggalhon debata. Alani di jauh marhite terpokon kita naing kita gabe ula-ulana sibuan barita nauli sibuan hatiuron di tonga-tonga ni portibion jalata jakon mahatiuroni ima Tuhan Yesus Kristus kita gabe alatna didok lau mahamu tu lihat portibion podai hamu masa luhut bangso di hamu mana sida tu bagasan gua di debata ama anak doto di porbadia ai ida masai da dong anak kudu hamu rasi rasa ro ajal nih hasiang anon omma tona tuhita ganup halak Kristen naung majalo asini rohani debata maboan hasitongan di barita nauli di tonga-tonga di portibion para raton hatani debata molo di dok nakiningan di bagasan topik ni mingguta sadarion Yesus Kristus do panodang tu saluhut bangso Yesus Kristus do panodang tu saluhut bangso alani tajakon ma panodangi di bagasan nguluta asa disodangi rohan pikirata jala boy hita gabe sinodang di tonga-tonga ni portibion gabe lam torop halak manada Tuhan Yesus Kristus malua sian haholomon tu hatiuron gabe dapotan asini rohani debata ima hanguluan nama noktong sisa liling nililing na tuhata mana margogoy hok kita lau mangulahon lomoni rohana saliling mangulu hita di portibion asa patar sinodang ni Yesus Kristus di bagasalan nguluta ganuk marsada-sada tuhata mamasu-masu hita amin. Mau lihat tema di wale Tuhan di par ingot ho hami Tuhan di bagasan tikion naing hami manangihon suaram tinggil hami manangihon hatami nagabi hangulua di hami jaladang holan hutangi hok kami alai nang pakyomu Tuhan hami ganup halak Kristen sibuan sinodang di parita nauli tuliat portibion mamaritahon barita haluaon naung pinapatarmu di tonga-tonga ni panggul mitun ningulu nami asa saluhut na adong di portibion manadaho marsoba tuho ai hodo hanguluan hodo panodang jala hodo na mga lehon salut akan narikot ningulu nami hodo si pujion nami alani ajari hami toktong majakon hod mangula di bagasan rohana mipi asa anggiat gabi boy hami ula-ulam di tonga-tonga ni portipion pakai mahami Tuhan gabi akan aposom asa boy lam torop halak porsea di guarmu
Tuhan debata manami pasu-pasu ma saluhut napungu ruas ni huriam di bagas joromon songone nang di bagas pe ramoti manasida hotok tong napa lacon roha napa bengeton dia kena di bagasan si tahunun nama ngalehon hahipason dia kena hurang hipas asa nasida pe Tuhan lama nada di ni huasomi khusus nah hubuak kami Tuhan naposom ima situa Martin Situpul natongon ibana hurang sehat pamatang na Tuhan patuduhon maguku di huasom na mampu doho lau mangalehon hamalumon dia kena marsi hohot dot nabaju kuarmu alani Tuhan leon maha malumon di parsahiton di naposome asa pakyomu nasida muse si pararat barita nauli si pararat hatam di tonga-tonga ni portibion Tuhan debata manami dia keruas ni huriam na di bagasan namarulang tahun di bagasan samingguon saya ajari manasida toktong madok mau lihat tuho di naung ditabaiho umur di nasida ajari nasida Tuhan lau mamake ari-ari napi nasahatmu tahu pasangapon guarmu dapat diei dohot lau patuduhon aka ulau nadinggan di bagasan muluna asa gabe patar ali Tuhan asini roham dohot holong ni roham di bagasan muluna nang pakyomu gabe pasu-pasu nasida tu akan humaliaksa Tuhan debata manami nang di bagasan tikion pasu-pasu masaluhut ruas ni huriam manang di dia pi Tuhan maringanan di bagasan tikion homa toktong napa ingoton napa tinggil hon si pareon nasidapi lau manangon suaram asa mangulu kami di bagasan dalan lomoni roham jala hatami nagabe hanguluan nito dinami tong nang dinalau mulak saluhut ruas musian bagas jeromon Tuhan mangido napasomon asaramoti manasida di pardalan pada usian ragam kaparamarahan palas rohanami Tuhan mamulus akariarin napi nasahatmu jala pamonak kami toktong marhamonangan radoto ima pangiduan nami di bagasan tikion tangihon mapangiduan nami mangasahon guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan si hokopami amin marede mahita laos tapasahat ma peliata napaduan
kon mapilian nata papungon to dupan ni debata martangi yang mahita. Ale debata amanamina di benua gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajaonmu. Sai saut malomuni roham di benua tongon songona di benua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Ale debata amanamina di benua gijang, hodo harorwani saluhut silehon nadinggan dohot nasau di basa na mauliutus. Hupa saat kami masian nani lehon mitu kami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asa huparasia kami pilihanon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileho-leho mitu kami. Asalam girgir kami mandok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomuni roham di bonotongon songon di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togi hutu pangujunan, palua mahami, sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita, di sodakon Tuhan debata bohina tuhita jala asima rohana midahita, di dopakon Tuhan debata bohina tuhita jala di pasaorhon ma damena tutor ditabi.